Allora ragazzi, mitici, come promesso eccoci qua Sifu, il grande Sifu, Sifu, arigatou Adesso devo ricordarmi Tutti i tasti Andiamo con il livello 2 Il club Oh my god, ragazzi, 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 che casino Lascia perdere, non siete là? Sulla lista non puoi entrare Ok A me dici che non posso entrare Sicuro? Oh, devo ricordarmi Che se muoio Soccarsi Cazzarola Oh La vedo Molto dura Molto, molto dura Il mio canale Ciao ragazzi, metteci Arigatou Cazzo ragà, cazzo ragà È dura, è dura Cazzo Ah, ecco com'era No, no Cazzarola Cominciamo a morire subito Porca, dai Scappa No Non credo che questo Non credo che questo Vieni qua, testa di minchia Vai Non credo che questo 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 Cazzo ragà Cazzo ragà Ho perso davvero tanti anni Prima volta l'avevo fatto un po' meglio Uh qua me lo ricordo che sono tantissimi Ciao Mitico Ciao ciao Sermi Aspetta scusa Dai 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 recuperiamo un po' di vita Dai cazzo Dai Dai sei in due Ma è possibile che mi picchiate in due Cazzo Oh che grandissima testa di minchia Porca miseria ragazzi Non ci credo Non ci credo Non ci credo Cazzo no Oh una muletta da 43 La mia età Dai cazzone di uno Oh son forti questi qua eh raga Oh c'è uno dietro Ah che bello Ah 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 Ecco Eccolo la Oh Eh si e poi Cazzo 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 Ah Se non faccio qualcosa per tirar giù Quando muoio sono troppi troppi anni Sai che questo non è neanche un boss E come cazzo mi paro Sì è un Sì è un Quei semi boss che ti tirano giù Di un anno No ragazzi È veramente dura Via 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 indietro Cazzo Ma perché non vai indietro No scusa me Ma perché questo tasto qua Ma sbaglio il tasto Ma sbaglio il tasto Ehm Li ammaccio tutti Eccolo qua È questo tasto Non è quello Faccio questo Così No Via cazzone Attento Attento Che c'è quello lì Ma perché faccio quel tasto lì Che non è quello E questo è Oh sto scemo Muore no Oh cretino Questo è uno Di quelli che mi toglie un anno Forse Ah cazzo Uno l'ho presa Stronzone di uno Questo mi toglie un anno Questo mi toglie un anno Cazzo Ho preso il calcio No Qualcosa Qualcosa Mi dice Che sarà Veramente Difficile Ho sentito Che c'era qualcosa Tipo sul livello Di difficoltà Adesso Me lo fai Un culo Ok Il gioco Veramente Molto Bello Ragazzi Gioco E' Veramente Bello Cazzo Cazzo Arrivata La scema Da dietro Cazzo L'ho presa Proprio In pieno Quello Devo battere Adesso Io credo Che sarà Molto Difficile L'unico Che non c'entrava In cazzo Ma che cazzoni Mi attaccano Tutti insieme Sti stronzi Cazzo Sono quasi Morto Ma va Vangolo Ragazzi Veramente Troppo Difficile Ciao Mitici Benvenuti Vediamo Quanti anni Mi vado 5 6 1 Che cazzo Adesso Questo muore Subito Guarda Guarda Come muoiono Mi hanno dovuto Ammazzare Né Fa in culo Oh cazzarola Oh cazzarola Oh cazzarola Questo spacca Anche Via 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 Sì vabbè Mi fai fare qualcosa O devi far tutto Te Vai Destra e sinistra Oddio Ragazzi 68 Dai Ma sto stronzo Via Via Quattro Ne fa Via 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 Il calcio Via Via E niente E niente E niente E niente E niente Non c'è Niente Non c'è Verso 76 Sono morto Praticamente Alla prossima C'è Cretino Adesso ci sarà Il boss E io Non ho vita Eh sì Secondo me C'è il boss Ah non ancora Non ancora Non ancora Ma io ti vengo a prendere Io ti meno Oh Dai lo rifacciamo Ma io non mi ricordo che era 31 anni Ogni volta che si muore allora così lo risifà velocemente No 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 Ok Dai Recuperiamo la vita Perfetto E già E già un po' meglio di prima Però sto gioco Mi fa Veramente Veramente Ridere Troppo Fico Ciao Eccola Ciao Mitica Bragali Guarda qui cosa ti presenta Cosa ti porta Marco Dress Ehi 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 E' un gioco fichissimo Ciao Quello attacco lì Non si può parare Recuperiamo un po' di vita Uh la mazza la mazza Bam Ok così ho recuperato un po' di vita Mazza Questo è un gioco Classico Giappo Braga Giù mazzate tutto spiano Bam E' fighissimo Sifu Sifu Diciamo che è il tipo Ma io ho usato la ragazza Perché Mi piaceva Impestare Le armi Si spaccano Oh che testa di minchia Attenzione che C'è la cosa rossa In due Questo forse è quello un po' boss Cazzo Nooo Non posso neanche Upgradarmi un po' Vabbè Piuttosto di prima Guarda Erano due sberle Due sberle Due sberle Cazzo di cazzo Che mi dà Da che mi tira i pugni Mi tira Eccola qua Bam Che mi tira giù un anno Oh Questo è un upgrade Che tra l'altro Non l'avevo visto prima Molto male Aspetta che devo recuperare un po' di vita Ah sto merda Via Tre sberle E Via Sempre Tutto così Attenzione Questa Questa è una bella cosa Non me la sono giocata bene No Qua no Mi sto andando a chiudere in un angolino Tronzo testa di minchia Via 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 Che testa di cazzo Che mi ha preso Proprio Merda Che è un po' Le ti recupero da te Bah Ciao amore Sì Sto Smazzolando Tutto spiano Ok Si fu Si fu Si fu Si fu C'è Cazzarola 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 Ok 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 Via via Smazzalo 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 Bah Ripidiamo un po' di vita E ripidiamo un po' di vita Si è troppo Devo fare il boss Ma quello lì Mamma mia Così c'è la spada Faccio malapena Il pezzettino qui Figurati il boss Allora questo Alla fine non c'entra niente Ma gli ho allineato Ecco qua Che subito arrivano A rompere I calorias Attenzione Leo Via via Cazzarola Cazzarola Ehi Poco casino Che qua Si sta smazzolando No Allora Questo Allora Triangolo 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 Per forza E vediamo un attimo No Ah Qui Qui prima L'avevo fatta Meglio L'avevo fatta Molto Molto Meglio Che cazzo Scemo Via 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 Ok Eee Vai Sì Dai Ok Ce l'ho fatto Ma come cazzo L'hai lanciata Sta bottiglia Ma come cazzo Non la lanciata Sta bottiglia Sta rincoglionita Via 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 Carca miseria Via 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 uno che mi ha preso la sprovvista dai dai ok muori prima per fare galletta ho picchiato la tipa del bar e mi ha veramente massacrato massacrato siete noiosi eh siete noiosi la madonna cazzarola madonna ai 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 qui c'è il boss raga no è volato giù ah qualcosa mi dice che c'è il boss si è lì cazzarola cazzarola ragazzi c'è il boss ecco tutti a me porca via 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 cazzarola recupero un po' di vita via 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 testa di minchia no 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 via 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 cazzarola cazzarola dai che testa di minchia sto panza villa dai ma come cazzo non vedi che sto picchiando uno lasciami stare lasciami stare ah non ci credo questo è terribile altri tre anni 42 anni ai ai cazzo del cazzo tre ne devi fare ah cretino di uno bravissima cazzo perché è diventato tutto rosso c'è del cazzo vabbè già sono riuscito ad andare avanti già sono riuscito ad andare avanti raga questo è il boss ne devono sempre far quattro loro cazzo cazzo questo è un boss non l'ho neanche toccato non l'ho neanche toccato secondo me non è un boss è uno stupido ok sono quelli stupidoni che con questo pass posso accedere direttamente il burning bella lì hai capito ok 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 raga ah hai visto mi apre la porta perfetto questo che cos'è no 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 io non voglio venire di qua no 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 non voglio guardare dritto dai sei seria no cazzo non avevo visto che c'era il mondo qui guarda quanti ce n'è guarda quanti ce n'è scappa scappa dai via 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 quanti soldini ho solo questo cazzo un altro amuleto ragazzi sono da 50 anni da 50 anni come non sentirli eh 50 anni come non sentirli è un attimo cioè che poi bello raga sbaglio ah sto merda si è trasformato vai via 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 recuperiamo un po' di vita oh dai un pochettino di vita mi ha tirato giù un anno se muoio eh io non li avevo visti questi qua cazzarola ok qui c'è qui c'è qui c'è qui c'è qui c'è chi c'è non c'è c'è siamo al boss ragazzi io non l'ho mai visto ma so già che sarà tosto ma sei serio ma non si vede niente no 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 da dietro ma guarda cosa c'è qui ma stiamo scherzando ma stiamo scherzando ma stiamo scherzando ma avete visto raga no dai mi ha fregato mi ha fregato non credevo e sono tutti belli grossi anche dietro c'è la tipa via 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 cacchierola cacchierola non c'è neanche potenziamenti 4 dopo va 5 anni o altro oiente dai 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 ce ne sono troppi ammazzo di qualcuno dai dammi un po' di vita dai Dai con la mazza Dastardo di uno Ecco Mi hanno spaccato in testa Sto coglione Dai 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 che li leviamo con la mazza Via Questa è già la seconda volta Che ho ammazzato Ma adesso va su di 5 anni Amici miei Ero partito benissimo E sono finito malissimo Dai che l'ho ammazzata Testa di minchia Ok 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 Questa qui è Wonder Woman Dai dammi un po' di vita Dai Caspita ragazzi Non ci credo No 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 Prima di andare lì Fammi vedere sopra Sei serio? Ma vai a cagare Non ci credo E' tosto eh E' tosto raga E' un gioco tosto Si Ci andrò a morire qua 65 Non arrivo neanche al boss Allora Quattro Ma uno è imparabile E' imparabile Cioè che cazzo vuol dire Sta roba Dai Due tre Eee Allora Cazzo Torca miseria Due E tre E non l'ha parata E non l'ha parata Io in realtà Non so neanche perché sono venuto di qui Vi dico la verità Potevo anche aprire la porta E mi tenevo otto anni in più Eh Signore Davvero Potevo tenermi otto anni in più Davvero Non c'era nulla C'era solo sto scemo Un dito qua E adesso ci sarà il boss Che non riuscirò a fare sicuramente Però l'abbiamo già Intravisto Potevo tenermi otto Sono veloce C'era E' andata E' andata Vabbè ragazzi Dai Da Marco Drums L'avete visto Almeno si no comunque riparto da 31 bisogna rifare tutto il capitolo da capo da Marco Drums e Tic vi aspetto alla prossima live e mi raccomando statemi bene ragazzi e come si dice sono opzioni gioco visuale schermo suono lingua configurazione io sinceramente non ne vedo di opzioni a facile vi dico la verità no no non c'è opzione a facile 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 va bene dai mi raccomando a Marco Drums che non è tutto statemi bene seguitemi su youtube facebook twitter instagram twitter twitch mi raccomando di mettere un bel mi piace di io ho letto che c'era qualcosa tipo un livello di difficoltà ma non ho fatto niente mettete un mi piace commentate e un bel campanellino su youtube e twitch ok ragazzi dai statemi bene portate gente sul mio canale così ci divertiamo sempre sempre di più e buonanotte a tutti ciao a tutti i mitici buonanotte ciao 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 a tutti i mitici Grazie a tutti.